Haleluya! Hesinɔ Israel Mawue ta xɔ ƒe blaeve vɔ ɖekɛ le hadziɖaŋuwo wɔwɔ me. Va míaɖu azã nɛ. Nye nuku gbɔgblɔ bu ɖe, nye menya nu kae magblɔ, nu si nye mekpɔ mɔ na, yae Mawu wɔna. Ya ta magblɔ be wɛwɛ, Mawu wɛwɛ. Ƒe dzinu etɔ̃lia ƒe ŋkeke enyia gbe tso ŋdɔ ga eve mea, míade nyigba dzi hadziɖaŋuwɔla vovovowo abɔ asaɖa ɖe Ho Civic Centre, Tazi Rank, ahado vivi ɖe hakpala kple hadzila xɔŋkɔ Israel Maweta, ame yi xɔ ƒe blaeve vɔ ɖekɛ le hakpakpa kple hadziɖaŋuwo wɔwɔ mea ŋu. Va míakpɔ denyigba dzi hadzila vovovowo ƒe aɖaŋuwɔƒe le wo nɔvi Israel Maweta ƒe ƒe blaeve vɔ ɖekɛ zãɖuɖua teƒe. Míaɖe modzaka ahada akpe na Mawu ɖe eƒe agbe ta. Hadzila yiwo gbɔna do ɖe ge le wɔna vevi ma mea dometɔ aɖewoe nye Pastor Davidson tso Togo, Nu si medze na wo no tsɔe na woa. Tony D. Mawu ko ate ŋu awɔe na wo. Yesu ko ate ŋu awɔe na wo. Chief Prosper. Masɔsɔli mawɔ kɔ ɖe dzi. Raizo Lino, Everyday, Bra James, Stella Edem, Selom Razi, Lonnie Akposu, Wisdom Amegayibɔ kple ARS Choir. Israel Maweta ƒe ƒe blaeve vɔ ɖekɛ xɔxɔ le hadziɖaŋuwo ɖeɖe fia me ƒe azãe ne meyi ge oa, ago na mayi ƒe nyanye ge wòle elabe kpɔmeɖo gaxexe aɖeke meŋu nɔ ge o. De dzesie be Israel Maweta ŋutɔ hã toa menɔ ge aɖe ado ahaɖe nu yeye aɖewo ato. Ƒe dzinu etɔ̃ ƒe ŋkeke enyia gbe dzi wòle le Ho Civic Centre, Tazi Rank yi wogayɔna be Mfodzo Park tso ŋdɔ ga eve me. Wo ame sia ame kpem.